Wikipedia teab meil öelda, et Hiiumaa hakkas Läänemerest välja kerkima umbes 10 000 aastat tagasi. Tänaseks on saar 989 ruutkilomeetrit suur või väike. Saarlase pilgu läbi muidugi väike. Pea 70% saarest on metsa ja põõsastel. Inimese harida ning elada on aga kõigest viiendik sellest omapärasest saarest. Mis seal salata? Seda natukest oskab hiidlane väga hinnata ja ka oma kasuks tööle panna. No me jalutame siin ühel juulikuu lõpupoolsel hommikul ja me oleme mingi täiesti nagu välismaa filmis kuskil sihukeste vaarika mingisuguste gigapõõsaste vahel, et kui palju te neid vaarikaid toodate, mis te nendega teete? Toodame ikkagi inimestele söömiseks, et oleks mõnus, puhas, magus vaarikas. See aasta istutasime 2000 taime. Istutatud need samad taimed ongi see kevad ja nüüd on juba saak. Tegelikult meie oleme suunatud puhtalt Hiiumaa turule, et proovime müüa siin omadele. Aga vaarikaga on küll niimoodi, et praegusel ajal, et vabamüüki naljalt ei jõua, et need, kes varem on saanud seda vaarikat, need tellivad juba ette ja praegu ma täidangi põhimõtteliselt tellimusi. Tegelikult ei ole Maris ainult vaarikate kuninganna. Need moodustavadki kogu OÜ Hiiu Mari toodangust hetkel ainult kröömikese. Ettevõtte põhirõhk on ikkagi maasikatel, mille kasvatamise ja müügiga alustati 2014. Aastal. Maasikad on nõnda popid, et kõik müüakse kohe värskelt maha. Põhjus lihtne, Marise maasikad on populaarsed nii kohalike kui külaliste seas. Sest hetkel on hommikul korjame, õhtuks on kõik otsas, et kui endale tahta, siis pean sealt näpsama midagi, et lastele ka moosi teha. Ma näen, et sul on see kohalik tootmine ja kohalik klient väga oluline. Et, miks sa oled selle tee valinud? Et lihtne oleks rajada ju suure põllud ja vedada mandrile ja ma ei tea, välismaale. Ei, seda ei taha. Et ikka see kohalik toit on tähtis. Eks see Hiiumaa maasikas, Eesti maasikas, Läti maasikas tõenäoliselt on sama maitsev. Sama moodi kõik üritavad endas parima anda, et seda kasvatada, aga just see lühike tarneahel. Kui meil on müügipunkt näiteks, siis kõige lähema poe juures, siis küsivad, et kus teil need põllud on. On ikka Hiiumaa maasikas, on ikka Eesti maasikas. Et ei ole Eesti maasikas, Hiiumaa maasikas. Ja põllud on 500 meetrit, et väga palju lähemalt ei saa. Et see lühike tarneahel on see, mis on minu jaoks nagu ülitähtis. Kuule, käiakse teil raksus ka või? Võib-olla käiakse. Minu poolest käigu, ärge ainult lõhkugu, et kes tahab natuke raksutada, las nad raksutada, aga ärge lõhkuge, see on tähtis. Saare elu peab ettevõtja nutikaks tegema. Nii öeldaksegi, et igal hiidlasel on vähemasti 5 ametit. Eriti kehtib see turisminduses töötavate inimeste kohta, kelle elu otseselt hooajas sõltub. Hiiumaa vanasõna, ka metsa saab turistile kaasa müüa, seda tegelikult maha võtmata. Palju mulle tundub, et hiidlastele meeldib kasvatada asja põllu peal. Sulle vist meeldib natuke kasvatada asju kuskil põllu peal, aga siis sa lihtsalt lähed omadega metsa. Ja tegelikult see just nimelt niipidi see jalgus, et mets on nii rikas, et mida kõike seal saada on. Ja me ei kasuta seda, et me oleme unustamas neid lihtsaid asju, mida vanama teadis. Ja mida vanama meile märkamatult sisse söötis, kibuvitsateed või nõgeseleotist, et neid... Ja kaselehti ei maksa. Ja kaselehti. Saare rahvas, kes looduse keskel elab ja seda hoida märkab, on niigi metsa poole. Aga turist, kes mujalt Eestist või välismalt Hiiumaale satub, soovib lisaks pastakale või tassile ehk muudki kaasa võtta. Näiteks puhtast loodusest korjatud taimeteesid või soolasegusid, kuhu sisse kavalad hiidlased oma metsa ja loodust peidavad. Naadist metsiku porgandini välja. Armastusega Hiiumaalt soolane krõbedik. Ja täiesti sobilik veganitele. Ma ei tea, kes sööb leiba, kes saarlane kiidab hiidlase toodangut. Ja teine asi on nüüd igasugused need taimeteed, et Hiiumaa loodus on hästi puhas ja hästi rikkalik. Siin kindlasti mängib see biosfäär ja liigirikkus ka väga suurt rolli. Absoluutselt. Missuguseid teesegused te siin asetate siin võõramaal? Me oleme ka eelnevalt teesegusid teinud, aga nüüd jah, saades sellise imelise instrumendi. Teesegumasina. Teesegumasina. See on ka põhiidee on ikkagi see, et see sama, mis meil on siin metsa all, võtame ja paneme ta sellisel moel, et oleks lihtne, tänapäevane. Ilus. Ilus. Ja me ei jätta suuri jalajälgi pents-pents kuskile maha Kiina maale. Ehk siis keskkonna sõbralik. Ja, et...
meil on biolagunevad, et siis teekotikesed. Ja, need on tehtud siis millest? Suhkruroost. Suhkruroost. Aga teile magusab maitset ei anna? Õnneks kahjuks ei anna. No siin Hiiuma peal ringi vaadates mul on sõike tunne, et läheb teil väga hästi. Kohalikud tootjad muud kui toovad, toodavad ja teevad ja tulevad kallid kaunid teemasinad ja asjad. Et kuidas see nüüd see finantseerimine käib? Et kas hiidlane tõesti on nõnda jõukas, et maksab kõik omast taskust ise kinni? Päris nii lillis asi ei ole. Liider on üks nagu koht, kus sellistele kohaliku toote väärindamisele mõeldud teemasid siis, kes siis nagu toetab. Et ja ka seda teemasinat on siis toetanud hiidlaste kooste kogu. Nagu marjaistanduste rajamist, tapamajasid, veise kasvatust, kõike ikka. Muidu see võtab lihtsalt 20 aastat aega või noh, mõtlen lihtsalt öeldes enne sured ära, kui hakkad leiba saama, et on vaja toetada. Koostegemist ja Euroopa ressursside väärindamisest viljeletakse Hiiumaal usinasti. Kohalike tootjad ühendab MTÜ hiidlaste koostöökogu. Sellest võidab nii kohalik, turist kui ka tarbija, kes ise ikkagi Hiiumaale füüsiliselt ei satu, sest on ka tootjaid, kes võtavad kohalikust toorainast viimast ja saadavad toodangu mandrile. No, Marge, teie kohta ütlevad isegi teised hiidlased, et te olete need, kes võtavad ka marjadelt 7 nahka. Mis see nüüd eesti keeles tähendab? No, eks see õige jutt ole, aga see tähendab meie jaoks seda, et me ei raiska mitte midagi, vaid mari, sellest teeme mahla, siis sellest teeme ka, mis järge jääb püree, mis tuleb moos, siis tuleb jahu ja chipsid ja nii saabki kõik absoluutselt, mis mari annab, ära kasutada. Olen täna siin külastanud täitsa mitut inimest, kes toodavad asju kohalikule turule ja ainult siis nagu nii-öelda värsket, et ei väärinda seda. Et teie olete läinud täiesti teist teed, teie siis põhimõtteliselt väärindate kõik ära. Aga kus te seda oma kraami realiseerite? Ja meie väärindame 100%. Ja Hiiumaal me müüme ka, aga enamus meie tooteid on ikkagi mandril müügil. Ja kõikides suuremates kettides. Marge ja Verno kasvatavad mustsõstraid, õunu, arooniaid, leedreid, pihlakaid ja pirne mahedalt 8 hektaril Hiiuma pinnal. Väetiseks ühel aastal mereadru, teisel aastal kohalik mahesõnnik. Korjeperiood vältab juulist oktoobrini. Kõik, mis võimalik, tehakse kohe mahlaks või sügav külmutatakse ja kasutatakse hiljem. 95% toodangust leiab ostjad mandrimaalt. No, näen siin sul seda uhket ökosertifikaati peal. Öko teatavasti igale inimesele võrdub küll väga puhta tootega, aga teadlikule inimesele võrdub see ka tohutu bürokraatiaga ja paperimajandusega. Kuidas te selle kõigega toime tulete? Kui sa tead, kuidas asju ajada, et siis ta ei ole sugugi suur paperimajandus, vaid pigem on ta elustiil. Täpselt see, mida sa ise tahad seda tarbida. Seda sa pakud ka teistele. Proovime siis ka. No, sinu enda kõige lemmikumalt asja näiteks. Mina ütleks, et on õunapihlakamahl. Õunapihlakamahl. Sest seda teised ei tooda, samas me ise kasvatame pihlakat ja see on meie pihlakast. Teie enda, kas mitu kilo pihlakamarju te aastas korjate, tead sa ka või? Umbeski. No, paar sada kindlasti. Aga siis Tagoperi terviseks. Aitäh! See on küll mõnus. Puhta loodusega kunagine viikingite kants ei saa ka ilma kohaliku alkoholita. Käsitööõlu ja vein pole ainsad kraadiga joogid, mida saarel teha mõistetakse. Eriti kui tootjal seljadaga paarkümend aastat elu välismaal ja džinni tootmise õpingud. Tagait. Tagait? Jah. Kõlab väga viikingipäraselt, aga ikka mingi Hiiuma mekk on juures. Jah, et tagait tulebki sellest, et tagait on tegelikult, läheb sinna viikingite aega. Ja viikingitel oli siis seal Taani all oli üks selline väike saar, kus neil oli siis kogunemispunkt, et sealt tulid kokku siis nii Norra, Rootsi kui Taani viikingid ja käisid siis rööveretkedel siin ümbruses. Ja siis sealt oli siis, selle saare pealt oli siis Hiiumaale oli täpselt ühe päeva pikkune teekond. Ja siis sellest tuli nagu nimise päevasaar, mis on nagu otse tõlge aine ja viikingite keelest see tähendab tagaiti. Reimo Ginni sisse läheb kohalik kadakamari ja kohalik põldmari ja veel mõned salajased koostisosad, mis alkoholile viikingi mekki juurde annavad. No kadakamarju ka ju iga aasta tegelikult ei tulegi ju korralikult.
täpselt , et kadakamarjaga ongi just see , et kadakamari on ka , et kui ma nüüd see aasta käin siit Kassari otsast korjamas , siis järgmine aasta ma sealt kadakamarja ei saa , et siis ma pean kogu aeg käin ümber Hiiumaa ja käin eri kohtades korjamas . Ja kadakamarjaga on veel see teema ka , et samamoodi nagu on põldmarjaga , et ma olen selle endal välja toonud ka , et iga partii on omamoodi natukene erineva maitsega ja see tuleb sellest , et kadakamari on korjatud eri saare nurgast ja näiteks Kassares on selline natukene mõrkjas mari , Sõru otsas on hästi magus mari , aga teisel pool otsas on jälle hästi mõru mari . No justkui nagu väga väike saar , aga näed isegi marjad on eri maitsega . täpselt , täpselt , aga minu džinnil ongi see eripära , et kuna me korjame marjad kõik Hiiumaalt ja ainult oma pere jõuga ja siis ongi see , et see selgub oktoobri lõpus , kui on ka kadakamarja hooaeg möödas , et siis me saame teada täpselt , et palju me oleme korjanud ja palju me siis järgmine aasta toota suudame . Aga kuule , siis äkki teeks väikse meki ka veel ära ja no ja. Kuidas ma saan keelduda ? täpselt . On sul aimu ka , et mitmes pudel see nüüd sul siin on ? Ma täitsa 100% kindel ei ole , aga ma pakun , et ta on praegu mingi seal 650 äkki . Nagu väike juubelipudel . Ja siis pole midagi . Terviseks . Terviseks . Lõhnab küll imeliselt . oi , kui palju . Siin on täiesti nüansi meri täpselt nii palju merd nagu selle saare pealt siia Hiiumaale täpselt No ei saa kurta , väga hea kraam